Sob manu ke salam. Dia ase aji tu 50 wedding anniversary laga program te aise. To GB Mekha aro Aunty Asale taijon laga 50 wedding anniversary te aise. Program kinika ase dikhai dibo. Wengkeu hipau, phisüve püzüno vejoi aküpolo iluve keu shini. Küla küpumpe, Hope Mutokulu 19, akükau Mekha Achumi, eno Inoli Asali Achumi, akükau Mekha Kilo, atsala 6 January 2026, ado 2 takha, alaküpi 33 ino 7. Lakhi, Phupthu 20 Inoli Toshili Women Leader pesü ningu, Women Leader Inoli Toshili tsülani. Sükümsa eno ayi kümtsü pesü nipulo kütsü nimpi ilo tsüle pani. Ishi atsala akiviu Alhou no küma pesü nitsa no nipu Mekha eno nitsa Asali küma no mpe lo pungu atsala hipau sasü kushola keu hipau lo. Ishi ye ningu akükümsü lakhi shighi ighula kha no Alhou shikimthi luve kepu shighi keu shini ke. Aghime shighi pünamu ningu tlakhi Alhou sükümsa shighi pütho no. Ino sütsa lakhi kini shighi Alhou vile nukhuya no shakala ampe kena aji kipli mere kena shoke pushini. Kümtsü cross michi. Apu, Anu, eno kimthe jereno. Tho kümtsü show tolve chekio. Nipuni lho. Oshikimthi ani oje kekhe shula pelo. Oje pipitsa ani. Atsala akivi hipau küma pesü nitsa no nimpela naghi. Ishi atsala hipau. New sister, anong kthi igha keu. Ena, khuna la kipe tangina. Osishe, achoplo shikin ke tun, na alo itaghi, khiji hina, kusi ke tui, nongu na, nongu kümla kükütha. Go kuhu kimighi aghi kepu shina munna, kusi ke tui. Nongu na alo kümsü shi ighi püzü, kiboi ghenguno akeng de tini pi ighi ke chaghono. Iwono shikimthi ke pesü. Nongu achopu ighi kunu achopu lo tsülani. Ino, ikükhü la. Nighi kanyemo Alhou shikimthi keu, tsama pinishi achemo pilkeu süche do, kaha, ithulu chemo, ado kitala ye, nepgha shi, pimla, ino, ado kitla, aghala chechike dolo, amcha ta checheghi ghi, ngo ya ghi, epte le chechike dolo, ghutlaki atughu, Iran plana India rimna ikalve. Ikemu a tigha Alhou na isüshotsü. Bizin ya aghala mi wi address ka akchopo phata ko apu iu packet la sip cheke. Ikemu tighi ika gul tipaghi iplamo check shimo. Ibzu iplana tipo ka tsü ke bu. Chance ithulu ke, ke tona ikaba se ke awu hila kai ihishive. Ikemu hile na kibal ve aghi ke tona. Iu pota pa, ya nge iu pota ipa, ithulu na ba nya aghi me hala bani ke ipi shikümsü tse, ike sana ila ipla Israel kyu, apo ko po, so Israel na, po so Israel ke la, aku ke ke na, iu pota pa pa aku ke, chukhul ba ke na, ta, ayala alo la mchi ji mo pe mo, da, mchi mo sa ke, this way na, Iran ko na, Nighi Indian ni sasü pona pe, pana imi vena ke tona, pana kapta püzü, ikha phen ke na kapta na, asing chezü, ite mishwa asü ke tonguna, akichushi, kate go humam te ke, ke tipo sasü irina. Ye pa, ye pa, ye pa, panu ke, ke tona, Nongu na pa sasü gu ne pa ya. Pa na kükü tiwa sa. Ye nongu na ke ka sa meeting tü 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 mo ke pa pa se mo se. Ipi tishina. Ye kan mo tle he ke alu. A ka ka nga tike ta ta na chi. I kha phelo. Eke te ita te pa thiu, ita ke na, ita pa se, ita ke ishe a ga le tiki thiu ikela. Wa. Sasa temki, ai, ko hile. Ngwa, kela tle dolu ko shikilo. Tle ngwa kela itaghi nde rimne irina go niu kemi itekshi. Bizi chichilmi lakhi vekhive. Kuma tipau ji Salmona isasü enya phla ping chengke tauna ne isasü ipeghi lasu. Ino mtha bau izi chapizi ighen ke nya kai kemla ngon cheng shi ma ka ne isa ipeghi lasu. Tipe itauna nino pasasü ita phla ziwi. Gele tipa jine ilo chikemi tekshi ne chishilmi ki vekhive. Ike kemla kam koi igone ime khaje kimo. Nyetlere ka ta alo shi ta lo ne khalo. This is a say, ye ke ta ke se ta wa ha ke ta pa mzala ngwa ke lagi. Nderi mna phekla ne elo niu kemi ram shi pa ge. Zitle ka te nkhupul mo awe. Ke mo ka tla ga alo na kim ke ta ka te. Nye pozol. Ebi tlege tage niu timi lakhi tle tavi lakhi peve. So tishi se igilu. Itage tise kwa maugi tawo ngola pe ke te maugi tawo ampe kin ngove. Ke ti podola. Agam kiu ye. Kiu mo chusumla ve, sasumla ve. Eke ta agala mi ni kisa mi ko re ti isa se chu mla ve ke e ka sa afla kire. Eke ta afu ti po na, mi khala na gam fla na kate operation he kyo se. Timi no kuko kuisho kem tana kate akila ta pinya ki kwa ka ki octopus. Ki mo na ikaba sitiar na peme kila kuzi pa ke kate. Soku roma ni azala na te pa. Na ai ka shu tu kia sa pa kiti shu chong te ti. Ke mo ikar mo le. Kle ga kate ilwe ni ka khapuk mo te. Ke mo te kle ga e khal. Sisa sa igena wa. Akugu shi, kela ta akugu la ghi ka bol püsüsü. Ni mo tapni, ni ku tapni, si pin tse kemo. Kate, kwa ishi kutola, kisikini. Kija kusho, epke ye, itru mana ishi khacheni. Epke chafra, ke, hatsin, bidim, Chütu kulo tsüni pela afla irive. Ike te shesa wan ipina ha tsüni tsüla na akibo shilu. Ike ha tsüni tsüla na akibo shilu kela na akibo shilu kemtsa ipela na au kipa shilu pe. Tsabi pele pe. Gi tsabi. Gi tsabi tsa, antak tse gi tsabi tse. Pa thina au kipa shi. Pa thina itaghi bara tsabi tse. Taghi antak tse. Ze, ye pelo ke ngove ni, ipi ngove ke antala ki, ta ke psi ngo, akela itaghi akukuhami kona, ena ke, akukuhami kufusimo se, ipna, ipla ai keu silapi. Kete, 19, 60, tacha mpela, 67 mpela pethu, ete pesa phe, ampe tacha, phe te he, ampe 2000 mpela na, phe sese, ere te pa thiona, ampe kete, Church Council ngo, te pa thiona, kete se, ngo se ishi, ihilu, ekete. Hekutela ka, Alhou no ikupupüzü timi no apami khemi, khazo pana lakhi mo khawa va. Akibo ghi nimtsa akibo shitimi lakhi mo kupta kanga amo va. Mchu shikimi anpa, bidingo anpa kungu tuku chiri khatwa kupta kanga thana. Ipi anpa, lobding no kungu shi khaghi keu kaha. Izi kwa ye pa inguna aitu kemo pa ye te. izüguna akibo shilke pana tekhan kena shilo. Epüzü nina kashi topia inke niya. Ai, le zubile topia inke niya kyu kisin kya api. Ta akümsü kasha kemu kati. Ama ni kwa, ani kwa na kati. Ya kumu kumu. Ni sinke ipna. Panongu no ishi. Aküpüghü shisü püzü, ipülo no ishi, akwa holo ishi. Aveze kiri ishi, puthu lo gholo ani. Panongu kwa, amalimi kwa, anu kwa ishi kinti. Püzü pa ghula, amalimi, anu kwa ghula, kitimi tsoa. Totim lakhi, ishi kholo ani. Ena, pa ghula, itaghi imu huke, imu utake utu. Aye imu ke, ikimo, ka te, nila dem adok la, adok sa, shoke, adok sa shoke te, pogol na, wasim shora, ngosi, iri be. Ikimo paghi imu kemo kate, alo na pati me püzü, akhusha püzü, ishi tole ishi, ilo kivila sütsüni ishi, ighula ni pashi kinchani. Wahi ichi. Hiya pa, panipu. Iya, pakmare te, imla te shaka mo kate ishi. Ilo kivila sütsüni ishi, alo te ishi, kuma ishi, kuma ishi kinchani. Ena, tinguna lo, ate nang kije wa mla ke khaye, a kutpa khaye kemo ate, shikitsa shikini kyo shi, nisho lo se kuma, agena mo, kingena shi, ni bil ta he pala, ni lo kilo sinye ga kyo la, ni kipni khitsipelo, e kyo ni te, e sai to ka se te, no, a to lo, a to pushkin. Yihu sükümsa kümtsü pesü, nipu hoküsü, nipu nilho kizüla khitsani. Ningu no pughu mije no, atsala hipau ni kümgha tsülo pi ni khua ketoi. Ningu khiu yimo jonhove mono atsala hipau ni kümgha tsa no, alo ki bishi atsala hipau tolpe keghenguno. Shikimthi keu akekho pesü, nipu nilho kizüla khitsani. Shelo shi ino sümsa mosa keu niu Reverend Father ino she. Eno sister khije hi, eno pastor, women leader, youth leader, momu aphaghi no hipau lo, kükami kivimi, sakithe kivimi, momu ashou chekemi, tüghati shala chekemi, khije ighi püzü, ipungo iza kumana alo kivi shi, kila kupushi eno khüsü ighi keu ampe lho pungu tolo akeu lo, kuksü shi tsükeu lo nongu no ighi luva tsa keno, aki khe lono shikimthi keu pesü nongu kümtsü lo tsülo ani. Ipungo iza pakuma kimiye kile keu ghili na kile shi pulini shi ani. Pakuma ye kimiye kile keu ighono akichi khipoi, nina itila na ishi khüthüsü ighi keghulo kila. Pakuma ye kula kimo ningu kizüla kukha kighe keu kiyimto keu mo shichemo. Ayeghi lo kukhu keghenguno aveksa akichi kisa doghi sasü kusholo aputsa. Ikemu pakuma ye kile mo ningu kala kukha kighe keu shichemo. Püzü ighono kimiye kile khekha chengke. Pakuma ki kimiye tipau ighi akemu kümtsü pelo kisa jelo kükümgha shilupeni keghenguno tipani. Pakuma ye ana kukhu tolaghi. Kile mu lakhi no lakhi khive no ana chuchemo, kiche ghüzü shive kela momu küsü kingi kulha kingi shi akela tiya patsa kuta ikemu, akela ipuno ashou peve namu iza vula ningu, anu liqo ye ana chuvelo pa itehi ighi chemo ke, kile namu iza apuno ighi mphi ke ana chumo pa khe ighi shipu, ipuno ighi mo ke kuto ana chumo pu shi kukhe ajini. Ipughi, iza na itehi ighi chemo ke no ana chuvelo shipu namu ipughi chi ana chumo pu chi iza khe na pakuma ye, akhula khe, ajukhula khe na ighono pakuta keu kimiye kile kheshi. Tishi eno kha chengke, pakuma ki kimiye tipau ithulu püzü, ni apu kivi aza kivi ithulu ke, peno ni Alhou shikimthi eno ipu iza kuma shikimthi lo ani. Titoi pakuma no kimiye kile khe khikeu tipau kükümgha nongu kümtsü pelo, pakuma kükümgha mighelu pengike, penge tipau pesü nongu lo pilo ani püzü. Nongu pakuma ghenguno akighini shitsüni ighive keu lo, itaghi ina, nongu ghi inkhu züna ipütsa ikemu ina, khoto shi akighini kimiji lakhi hipau süpha zü püzü nongu pelo pakuma ghenguno akighini shitsüni keu. Timi kutomo no asheji kivi shi eno, axuxu shi eno, xulu cheni, ipu amla kiqi shilu cheni ikemu, aküxü shakha lo ye alo kütsü kha veno, xü küpangu veno, alo kümgha tori sasü kusholu vekeu kutomo shiveni, tighenguno pakuma no axuxu seghi keto itaghi, Alhou no khi kutola, ampe khi kutola, pakuma ghüzü kutope pangeno, pakuma pelo aküxü shakha kutola, aghüzü pivi ghi xulu penike Alhou lo, alo kütsü kütsü penike ghenguno ina, akighini akimiji, akhoto shi nongu pelo ti pakuma ghenguno kütsü penike ghenguno ti pesü nongu lo pilo ani püzü. Ashakha shi, ipungo iza kuma no ampe lho pungu tolo akeu lo kivi ghulo, pakuma lo kivi ghulo, ningu pungu atsünupu, amalimi panongu bidi, Eno akilim panongu tsünya pache pu ishi. Ningu no alokivi shi alibe kivi kutove kümtsü ghenguno kheba tsü ani, tighenguno nongu keu mo wotsüke pu alibe kivi kutove nike ghenguno pesü lo nongu lo pilo ani. Ku ghengu timi hoho la ighi püzü alibe küsaje mono wove keu kükümgha tükha likhi sholu chenike, tighenguno keu mo wotsü mono kükümgha libe kivi küsaje lo penike ipi ise khonge pesü nongu kümtsü lo shi kümtsü ani. Ningu ati, külakupu ampe lhokungu tolo keu shikipili le ye kumo va ke, kemu ningu no alokivi shi akishele lakhi pesü Alhou je pisi nye shengi punga sungkina. Alokivi shi Alhou shikimthi ani, pau sükusho peni shitsü, mpe bottle lono ni sasü ighitsü, shikimthi pe ozülo ighi ani. Timi kutomo no küsüzü alono, ngulo ime ani. Hami ye pano kimi ye kemi jupu haveno, nezü piji ani. Kemu lono ningu pelo khulaghi pe, pau kikimi elo kughuno peniu shitsü. Nono kighini kümtsü chilutsü no, ningu kibo süsho pe ighitsü. Shighunu kükümgha niu shilupe, lokivi lono ni lo sheqe ani. Timi kutomo no küsütsü alono, ngulo ime ani. Hami ye pano kimi ye kemi jupu haveno, nezü piji ani. Kemu lono ningu pelo khulaghi pe, pau kikimi elo kughuno peniu shitsü. Ilikhi züqhü shi, Isholoku Mongolani kümtsü züqhü shi, igo council member kümtsü züqhü shi ghi, tosha kiju, tosha kivi pesü, ni kau ni khikha, eno ni za sali kuma tsülo ani. Kaghi atsala hipau, tsalono, ikono lakhi no lakhi kingen ke, ipi asho khichukle vano. Mono lakhi lakhi kingen se, ipi ishi no ante ho pungto lo keu, ani, ma wu tosha kivi pesü tsülo ani. Timi kutomo no atsala hi kithi pu sasü kusol ni sha cheni kemu. Kamya akhido lo ghi thive keu, kamya ampe lakhi shana thive keu, kamya ampe cheni thive keu acheni kemu. Ampe lho pungto lo keu hi ye Alhou kikimi ye kutoi mo lo la kela. Alhou ye anu kivi kümgha pe matsü, atili kivi kümgha pe matsü, püzü maplo no ghi ishi khulua keu ye ighono Alhou ye ma kibo kimge shekeu vechewa ishi kusolo ani ke, maplo no ghi ampe lhotmu pu lhotsügho, lhotsüni kipo kutolo mulpen ke ni kiring betsani. Ningu ishi khikela ado khamla, ningu no mobile pe kela Airtel ghi network have, Jio ghi network have, mama BSNL ghi network have, chenke mo la ko me kha wa za salik mo zukela ya ma gu network ya ka, ighono Wi-Fi signal to ya ko to kam to. Toi, kiu toi, di thulu po kai wana mu kisha ding mo ki kimje zu püzü. Lakhi no lakhi kimje khi kiu. Tish kiu ve chewa na Alhou ghi ma kümgha sike kiu kümsüwani püzü peke toi. Nako no ishi ampe lho pungto lo keu hipau, hi no ashika shi muni kemu ampe Alhou pula nako kümgha tsana. Ampe lhotsü sasü kusol ni, lhotsü pung sasü kusol ni shi püzü nako vechewa atili mko pula mgha lumke ipi ni kümgha pesü hipau pesü nako sasü tsani kümtsü shikimpi. Eliti akithi aküthü lo, kükümgha kighini, Reverend Father Paul Inoshe, Parish Priest, Saint Francis of Assisi Church, Lazami, adokesü niu Father Tsuani. hi nisa holo. Nne ishi akibo kighini noqo akibo khürighi kelo. Ishi tiqheli eno ishi tiqhüdolo. Khuno kibo lanomu akimi eno anipu. Pama ana akhula kilo kakhachu chikeu tipau ithumla vai. Hipali khino ithulu ani, ipüzü hipau no, ningu khuaye, ni mheshomi ghi tipau, khaghi no, shichekeu tipau, khau vepüzü, hipa kumano ashekhau shi ithulu ani, kepudu ishi kümsülu püzü, ighono shi alu shikimthi, eno pama shikimthi, ike hipau ye, ningu leshele akhena mkuta chelo püsükeu shiani. Khuno Ampeu sümsa eno pala ghilo cheni keno pa ye alokivipoi. No ye olikhi ouno mlakhi kulu hathi chulunani. No ye alokivi shinani eno oghenguno akivipu shinani. Okibolo onipu ye atsaibo athipithi chekeu toinani. Oniluqo ye olive bo khuni toi oghulu lupa vihope anani. Julo tihu toi khunono Ampeu sümsa cheni keno timi tipano ye mghanani. Ampeu no Zion lono kümgha tsüpeniu. Oküxü kupuju lo Jerusalem kinikülü opelo ithulu peniu. Opelo o tianuli tianuli kutolo ithulu peniu. Israel sho alunakeu apelo. Alhou tsa no mütsümishei shi pivai püzü, ningu Alhou tsa lono philo akeu tipau hipau ye, ningu ye kusho lono ithulu akeu kumoi, momu ningu ye khaghi ghilika shi kümsülu akeu kumoi, ishi ningu papu, ningu kükau, mikhika eno ningu paza asali, panongu kibo lo ithulu akeu, ishi atinuli kivi, eno atilimi kivi, ike Alhou no ikhipe pa akeu tipau ye, hula no kumo ke, hilehi, ningu ghola ani, ningu bocho ani, ipüzü ningu nekithe lono ithulu ani ke tighenguno, shishe Alhou shikimthi ghi Alhou pelo kugho, okujo kümgha tsa peni, eno, ishi hino, hukuthu shighi taghi, kimiye kithe, ikhilu kithe, eno, alau shighi, azu, tsala. Ighinikeu tsala loghi okujo pelo, asheji kivi, azümlu kivi, eno, Alhou no, okujo, khetro mro tsükeu vecheono, küsükini, momu kulhakini launo ghi okujo kuto süvetsü no, thoka kümtsü tokuthoji shighi, momu thano aghini shighi, eno ighinikeu tüxüdo loghi, hishi, kiu toi okujo püxü ighi, kiu toi okujo kimiye qhi keno, ti toi shilupeni ke, hilehi inkubetsükeu shiani. Tisha ningu kümtsü Alhou shikimthi ani püzü, ningu alono, iqaghi pishiqhove no, anethi kimve no, ningu kupu dasütsa no, pama ghengu ningu kukeu shini ikhone isheghi, akibo lono kiu keng kimji pesü, ishi tsala, akimthe tsala hipau gholo kükhaghi, ningu lau pithila tsakelo kümtsü tipau kümsülu peu shini, eno ningu pu kümtsü nilolo alokivi shighi Alhou shikimthi ghi pama eno pana kibo lomi atilimi qo eno hile yakukomi. Atsala hipau lo ighilo kemu kümtsü kümsülu ghi lakhi no lakhi ghenguno inkhu kile ishi ano ino ashekhelo. Ashekho kengshi spini kemu kümtsü akengshi keu shini cross michi. Apu, Anu, eno Alhou kimthe ujelono. Amen. Akikheu ho, oishe no shikimthi ani. Ishi vecheono itaghi, ampe, ala kutomo, kophepesü panongu lo kümsü keu shipeni. Ampeu no ngolo apelo, eno akushu lau, Apu, Anu, eno Alhou kimthe pelo nongu kümtsü, eno ningu papu ningu papu kümtsü apeniu. Amen. Kümtsü shikimthi. Kukhamna okujo akishetsü aji tsa kimji shighi, hilehi, okujo wu certificate lakhi tsa keu lo. Ike okujo ye English phimtai bai. Okujo na kithesü manu keu keu na kukhamna okujo kümsülu ghi. Hilehi okujo tsa ye bi bai. Ike kuthopü peni oshikimthi. Photographer ko lage. Ke number apumlo ilola. Ke katini eno ana kuchughe no in besini. Ike te no I give thanks to our Reverend Sister Ursula to bless our cake and meal. For our loving Father, we thank and praise you for the 50 years of this couple, the half century of their life as married couple. And they have seen good times and bad times. For the children, it's pleasant to have parents even after 50 years of their married life. To their children, to their family members, to the neighbors, to the Catholic Church of Lasami. Iyelo kikimiye, Noshi pütsü kitsetsü. Pakutono tsünani. I love you. I love you. Tishi lakhi küzü. Kümgha pesü ni. Kümapla. Kümapla. Kümapla hakshira. Bagi hakshilva. Very good. Akina ampelo kungtol jugo agholo huthu auva. Cho. Alo kono kuchu. One, two. 50 wedding anniversary laga feast to ase dei. Okay, come on, let's start. Anniversary la. First bite. Wow, very good. Wow. Abza. Jal. Ka try. Agle ke cho, one bite. One bite. Very good. Inge smart inge. Wow, very good. Wow, agle true. How's the dinner? How's the dinner? Nice. Are you really enjoy? Yes. Wow, very good. Okay, come on. Now meet Ashi. Akümla kishimqo tia na cho va no cho. Heavy workshop va. M Rose ipi kuje keu ngwa. Bye. One bye. Okay. Agle jana. He, Madam Sami, Sami na tsa va na cho. Ba one bite si benge two bite. Okay, two bite. Ui, na three bite ba. Ah, na three bite. Ui, na three. Ka three ti kya kulha na ka. Three bite be na ba kya ba be de.